Bonjour les amis, ça va? Vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, un nouveau jour, une nouvelle recette. صباح الخير عليكم، تصبحوا وتروحوا إن شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. اليوم نهار جديد وصفة جديدة. نبداو على بركة الله. Là, j'ai des oignons. هنا عندي البصل. خلي البصلة طيب. Je vais laisser l'oignon suer. Huile d'olive. عندي الملح. Le sel, selon le goût. Petite cuillère gingembre, gingembre. Poivre, petite cuillère ديال الفلفل الاسود. Là j'ai du riz coloré. هنا عندي الرز ملون. ندير زليفه. غنغسلو ونساليو ناشف. Je vais ajouter de l'huile. Dans ce verre, j'ai 75 ml d'huile d'olive. هاد الكويس عندي 75 ملل ديال زيت بلديه، زيت زيتون. Je vais ajouter des carottes, نزيد الجزر. نخلي كل شيء هادشي مع بعضياتو. Là je vais ajouter 2 gousses d'ail. هنا غنزيد 2 ضروس ديال الثوم. نخلي هادشي كلشي يتقلى. Je laisse tous ces ingrédients mijoter. Poivron vert, rouge. غنزيد فلفله حمراء. Maintenant, je vais ajouter une petite cuillère
de piment doux. Et une petite cuillère de cumin. هنا زدت راس معلقه ديال الكمون وراس معلقه ديال الفلفل احمر. là du tomate fraîche. هادي عندي مطيشه حكيتها. نخلي هادشي كامل يتقلى. هانتوما معايا. Voilà. J'ajoute les crevettes. Là, j'ai les crevettes congelées. Calamar. Je vais laisser mijoter un petit peu. هنا زدت الكالامار وزدت جمبري والكروفيت. فوالا je vais rajouter de l'eau. غنزيد هاد المرق ديالها باش نمرقها. Cette paille là, elle va terminer sa cuisson au four. Maintenant, je vais ajouter les palourdes. دابا غنزيد les palourdes. دابا غنعملها في الفران باش تكمل الطياب ديالها. ها البلا ديالنا ديال بايلا موجود وبصحه وراحه. Voilà notre plat de paella est prêt. Bon appétit.